Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí óilam de Cuaib Safayet. Aziya onorár muúntu ekkán cúñço mikká añár motivational story share goríbolla bóli házir óiyi. Ek thaimor mazé uggúa hoccá fua, uggúa buddíwala maincór hañsé zaiyóre ekkán sual goijjíl de, "Secret of success" hoóde ki? Mani, kamiyafir de asé ekkán lukaiya cis ki? Kamiyafir de asé ekkán lukaiya hotá ki? Mani, eén ekkán secret yián ki cis, ki hotá, ziyánor zoriya de asé manúic kamiyaf ói fare? E secret of success yián sual goijjíl. Ehón zibá wise man accíl, elómdar manúic, buddíwala manúic, ibáye de asé fuawar hotáre bála gorí, suallanóre bála gorí fúni juab diyé de, aiyédde háilla de asé doriyar hañsat mazé añár lói dola óibolla aiyís hoiyére juab diyé. Ehón tarfoddin fuawáye de asé ódede hotá mozin doriyar hañsat mazé ei wise man íbar lói de asé dola óibolla accíl. Aiyóre de asé wise man íbaye hoccá fua íbaré uddá loi dunizon de asé doriyar mazé áñçi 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 lamer goi. Áñçi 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 lami hoddúr zaite eddúr foijjonto giyé, tarár de asé gola eddúr fán faní óiye de eddúr foijjonto tará foóñiccé. Mani fanír ek gola ek gola óiye de eddúror mazé tará doriyar mazé áñçi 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 laimmé. Ek gola laimmé de tunot acanok mazé ekkán bicí surprising ham goijjé, zibá elómdar manúic accíl íbaye, zibá wise man accíl íbaye ki goijjé hoilé, zibá hoccá fua accíl ítare de asé matá sai dóri emmikká de asé fanír mazé holla uwá dhub marai dóijje. Boóut hoddúr foijjonto sibi dóijje. Íte de asé niyác no fai, boóut hocáli gorór uor mikká uçíbolla. Zibá naki buddíwala manúic accíl, íba de asé bicí strong manúic accíl hísafe, íte de asé uor mikká, fanír uor mikká uçí no fare. Ettún foijjonto sibi dóijjil de, tattú de asé niyác bon óibar ottót ottót ói zargói. Mani suk tuk lal mikká, endilla mikká óiyore de asé ettún foijjonto baade ei buddíwala manúic uwá de asé matá uwá loiyóre uor mikká tuli félaiye fanír bútotti. Ehón íte de asé hotún fán de asé ekká lorasora gorí zehón matá atá thík óiye, bicí fanír bútore sibi dóijjil hísafe, baade asé dhoóñr gorí uggúa niyác félaiye te, ettún fán de niyác no fa. Toi buddíwala manúic uwá de asé ítattú sual gorédde, toré aññí zeéñtte matá mikká fanír bútore sibi dóijji, eéñtte eén ekkán zorurot cis tui de asé ki tuáli? Zibá hoccá fua asé íte juab dedde, hóde aññí de asé niyác boiyar ei cis yiáno de asé bicí talac goijjílam. Zeéñtte aññí fanír bútore dhub mari tákkilam, aññí ei cis yián ar hotún no faitam bóli aññí mori zaigói faittám. Eén óile fanír bútore tuñí zeéñtte añáre sibi dóijjila, eéñtte añár bicí ahám zorurot cis accíl de yián óilde boiyar, niyác. Toi buddíwala manúic uwá juab dedde, hóde yián eri secret of success. Eén mani buzá giyé de, íba buzáito saiyé de, añára kamiyafire sádaron báfe dóille kamiyafi hásil gorí no fariyum. Kamiyafire añáráttu eén buzá foribó de, zeén naki niyác fanír bútore holla dhub maijjíl de yián niyác baade ar kessú añáttu zorurot no accíl. Cúdu niyác, yián noóite aññí mori zaitam bói. Añárar success óre yó, añáráttu kamiyaf óito mone hoilé yó, e kamiyafire ziyán añára goal set goijjum yíanoré de asé, endilla ekkán zorurot cis bóli hoiyére añáráttu target gorá foribó. Yíanor uore junun, jozba, dile, demak iín lagaiyóre de asé, yíanoré keéngori hásil gorí faijjum yíanolla cesta gorá foribó. Eén óile aññí adde tuñí e kamiyafi hásil goríbolla eéne goal ekkán set gorí, aññí dhaktor boniyum, aññí mastor boniyum, aññí injiniyar boniyum, éilla gale hoót táile noóibo. Añáttu experience asé, añáttu elóm edún asé, éilla hoót táile noóibo. Practically de asé, zeddúr asé eddúr loi, aññí ziyán bonibolla sair, zendilla kamiyaf bonibolla sair, cis yíanolla de asé, zendilla niki fanír bútore manúic hoicá boibattú niyacor zorurot accíl, añáráttu endilla kamiyafi faibolla niyac zendilla zorurot, kamiyafi yíanoré endilla zorurot buzá foribó. Yián no faidde óile aññí basi no faijjum, endilla mone goríre de asé añáráttu kamiyafire talac gorá foribó. Acá gorí aijjar story gán bála laiggé, endilla story aró faibolla Elómor Morkozor fúañti tákiba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.